Imana kuri mwaka Imana yaratwize twese n'umuryango waje wose. Cya kabiri ndashima Imana ko dufite umutwaro. Imana yaratubwiye neza, yaratwishyuye. Imana ihabwe icyubahiro. Mumufashe kumuri Imana imuhaze. Haleluya. Abasinziriye haleluya. Abasinziriye abaningi. Abasinziriye haleluya. Haleluya. Reka dusabe abayobozi ba Kristo baba baritegura, ntibazi ibyo baba baritegura, danse traditionnelle biritegura, hama cyo dusaba turafise abana kaza kacu kasuza kishingiro ryacu bitwa aba God is peace na God my power, bakurikirana kugenda bavuze kandi nzira yuko hamwe n'imyaka bazogenda bararonka amazina aryoshe. Kujya higeze kubaho Hila Boys mu nyuma cyose byose ni ikibazo cy'umwanya, ariko turabishimiye. Turabona ko ishingiro ryacu naho bamwe ariko barasaza, hari abandi ariko barakura, imbuto yacu nk'iri kirondeka. Tusabe God is peace na God my power bakurikirane, hama abahizi ba Kristo na danse traditionnelle bari baritegura, cyane cyane danse traditionnelle mutanga indirimbo kugira ngo bize koroha, tuze gukoresha umwanya neza. Amashi menshi twakira God peace. Reka tagure God my power, reka tagure God my power, hama God peace irakurikira mu nyuma. Munyaruke mukoresha ububanguzi n'abana bakiri bato, batanga icyizere ku ishingiro kurya bavuga ko ubuzima turi kaza ko n'akico k'igihugu. Turabona ko uko biri kose ibiro byacu bafite kazoza. Amashi menshi n'abana basigaye baririmba neza, baririmba na bakuru babo. Ikibazo gusa cy'umwanya, ariko murabona yuko uko biri kose ishingiro ryacu birasa kazoza.